üldseda värvik asjakas ülik kõik nemad on õnnelik iga üks on erinev kõik iga üks neist on tügev kõik kõvasti tõdavad Toomas ja sõbrad Toomas on mänguline James on kõrisepäine Percy toimetab posti korran lehtin kiiresti Henry, tall on lemmakas. Edward, meldib aidata. Toby, neli nõrkse kujuga. On kaks nelikus kaheksa. Ühes koste kutseda. Värvikas ja kasulik. Kõik nemad on õnnelik. Iga üks on erine. Kõik iga üks neist on tugev. Kõik põvasti tõdavad. Toomas ja sõbrad. Ühes koste kutseda, värvikas ja kasulik, kõik nemad